Sei pronto? Sì 30 10 5 4 3 2 1 Vai 50 Il cartello Sinistra 2 Apre In 50 sinistri In destra 4 Vai 50 E bianco Ritardo a poco Per sinistra 3 chiude In destra 4 Apre Vai 3 chiude qua In destra 4 Apre Vai 60 Lo spiazzo Destra 5 E 70 Accenno sinistro E al bianco Diventa a sinistra 4 Vai Al bianco Diventa a sinistra 4 Vai 80 Array Ritarda per destra 3 Apre 3 Apre 100 Shikai Entra a sinistra 30 Al bianco Stai a destra Per sinistra 3 Più 3 Più Attenzione Destra 3 Apre In sinistra 3 Apre E 50 Ritardo per destra 4 Destra 4 20 Lo spiazzo Accenno sinistra E 30 Destra 3 Più Lascia 3 Più Lascia 30 Destra 3 Più Apre 3 Più Apre 20 Dopo il giallo Accenno sinistra E attenzione Molta attenzione Destra 3 Meno gira 3 Meno gira 50 Alla strada Ritarda per sinistra 4 Vai Sporca 40 Al bianco Destra 4 Apre 4 Apre E 50 Sinistra 3 Vai E 100 Shikai Entra a sinistra Shikai Entra a sinistra Al muro Destra 4 Secca 20 Destra 3 Gira E fino al muro Sporca In attenzione Sinistra 4 Sudosso 70 Sinistri 70 Sinistri Per 100 Destri 100 Destri E al muro Ritarda Poco per destra 3 lunga Tieni 3 lunga Tieni E 70 Alla pietra Attenzione Sinistra 3 corta 3 corta Per 80 Sinistri 40 Accenno destra E 30 Al muro Accenno sinistra Attenzione Il bianco Destra 3 Continua 4 Attenzione Rotto 3 Continua 4 Attenzione Rotto 60 Allo spiazzo Accenno destra Non chiudere In attenzione Sinistra 4 sconnesso E 50 Dopo il rovescio Ritarda fuoco Per destra 2 chiude 2 chiude In Accenno sinistra E 30 La ringhiera Attenzione Sporco Sinistra 2 2 tempi Secondo apre Secondo apre 50 Si ora Sinistra E 50 Al cartello Attenzione Ritarda fuoco Per destra 2 Destra 2 Esce a sinistra 20 All'esposto Destra 3 Gira Lascia poco E 50 Alla pietra Sinistra 3 Non chiudere Due tempi 20 Accenno destra E 20 Molta attenzione Diventa destra 2 Chiude Rotto Diventa destra 2 Chiude Rotto Accenno sinistra Due tempi E 50 Dopo il cartello Accenno destra E al palo Diventa destra 3 Al palo Lì in fondo Diventa destra 3 E subito Sinistra 2 In destra 3 Corta Due tempi E al muro Accenno sinistra 20 Allo spiazzo Destra 3 Meno E subito Sinistra 2 Su ponte Apre poco In sinistra 3 E 50 Sinistra 2 Sinistra 2 In accenno Destra E 60 Al muro Attenzione Destra 3 Esce Sinistra 80 Vista Dopo il muro Alla pianta Sinistra 4 Fidati E 60 Alla fine Delle piante Sinistra 4 Taglia Sporca 4 Taglia Sporca 50 Su ponte Lo spiazzo Sinistra 3 Meno 3 Meno E al cartello Sinistra 3 Apre poco E al muro Accenno sinistra Diventa sinistra 3 In accenno Destra In accenno Sinistra In accenno Destra E 60 Array Accenno Destra Diventa Destra 3 In sinistra 3 Esce Destra Sinistra 3 Esce Destra Accenno Sinistra In destra 3 Destra 3 In sinistra 4 Vai 50 Legno Accenno Destra In accenno Sinistra 70 Vista E allo spiazzo Destra 2 Allo spiazzo Destra 2 In Accenno Sinistra Diventa Sinistra 4 In attenzione Destra 3 Meno In sinistra 3 Corta 60 60 Muro Alto Sinistra 3 Corta Sinistra 4 Lunga Apre Lunga Apre E al cartello Destra 4 Secca E 50 Attenzione Accenno Destra In sinistra 3 E sfiora In destra 3 In sinistra 4 Subito Destra 3 Secca 20 Accenno Sinistra E lo spiazzo Destra 3 Meno 3 Meno Attenzione Subito Sinistra 2 Secca 2 Secca In destra 3 E legno Sfiora In accenno Sinistra In accenno Destra Pietra Accenno Sinistra Lungo Scende Il bianco Destra 3 Destra 3 In sinistra 3 Pi Pi E al muro In destra 3 Chiude poco Alla fine Subito Accenno Sinistra Diventa Sinistra 4 In destra 3 Pi E al muro Sinistra 3 Tieni E lo spiazzo Accenno Destra Per accenno Sinistra 50 Viste Attenzione Alla pianta Destra 2 Secca Alla pianta Destra 2 Secca In accenno Sinistra In accenno Destra 30 Al muro Ritardo Poco Per sinistra 3 Sale Continua 4 3 Sale Continua 4 In destra 4 Corta E attenzione Allo spiazzo Destra 3 Corta Allo spiazzo Destra 3 Corta 20 Legno Sinistra 4 In accenno Destra In sinistra 3 Esce Destra In accenno Sinistra 40 Destri E lo spigolo Sinistra 3 Allo spigolo Sinistra 3 In accenno Destra E al muro Sinistra 3 E subito Destra 3 Gira Molto Allo spiazzo Chiude Allo spiazzo Chiude 30 Sinistri E continua Sinistri 60 Vista Dopo la pianta Attenzione Accenno Destra Diventa Destra 4 Esce Sinistra E vente Il muretto Sinistra 4 Chiude 3 E subito Destra 3 Secca Due tempi In sinistra Al muro Sinistra 4 Chiude 30 Dopo il legno Ritardo Poco Per destra 3 Apre 20 Accenno Sinistra E al legno Diventa Sinistra 3 Giro Accenno Sinistra Diventa Sinistra 3 Gira In Destra 3 Secca 50 L'ultimo Bianco Attenzione Destra 2 Sposto In accenno Destra In accenno Sinistra E allo Slargo Destra 3 Secca Non chiudere In accenno Sinistra In 50 Destri Fidati In accenno Sinistra In accenno Destra Diventa Destra 5 In accenno Sinistra E 40 Sfiora E 50 Attenzione L'aringhiera Sinistra 3 Su Ponte 20 A rovescio 50 Sinistra E muro Sporca In destra 2 Gira 40 Accenno Sinistra Per accenno Destra E 40 Allo spiazzo Stai a destra Per sinistra 3 Su Ponte Per Destra 4 In accenno Sinistro In accenno Destra E Rai Alto Sinistra 2 50 Allo spiazzo Sinistra 2 2 Tempi Secondo Apre E 20 Accenno Destra 2 Tempi E 40 Il cartello Sinistra 4 Esce a destra Esce a destra 50 Legno Ritardo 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 Muro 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 Sinistra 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 3 Esce a destra Diventa Attenzione Destra 2 In accenno Sinistra 30 Stai a destra Muro Alto Sinistra 4 Apre E 30 Sinistra 4 In accenno In accenno Destra Lascia Accenno Destra Lascia Diventa Destra 4 E 50 Fine Muro Accenno Sinistra 30 Attenzione Destra 3 Più gira Apre 4 Più gira Apre 4 Occhio Sacrifica Là in fondo Adesso E 60 Fine Piante Accenno Destra Per Tagli In accenno Sinistra Subito Destra 4 E attenzione Sinistra 3 Meno Taglia Sporca In destra 4 Corta Molta Attenzione Sinistra 3 Sporca Molta Attenzione Sporca Sacrifica Lo spiazzo Destra 2 Gira E alla fine Chiude In Sinistra 4 E 20 Al palo Accenno Destra Per Accenno Sinistra 50 Accenno Sinistra 50 Destri Al palo Accenno Sinistra Diventa Sinistra 3 Molta Attenzione Destra 2 Secca 50 Al cartello Sinistra 3 Rotta In uscita Esce Destra 20 All'imbocco Accenno Destra Attenzione Sinistra 3 Sporca Sinistra 3 Sporca Per Accenno Destra E 30 Ritarda Poco Per Destra 3 Secca Destra 3 Secca 30 Legno Sinistra 3 Subito Destra 3 Destra 3 In 60 Sinistri E 30 Al verde Destra 4 Secca 4 Secca Accenno Sinistra E infanno Ritarda Destra 3 50 Al bianco Ritarda Per Sinistra 3 Su Ponte 3 Su Ponte 50 Fine T 2 1 1 1 1 2 2 2 1 2 3